Nangtum mass joining program kedeng don ko-an seta? Dak don 169 atum ke-ong ne ke BJP pen lo, lapen Congress pen, lapen ASDC pen nangjoin dun pini. Aning arong pikpak lo, APHLC along nangjoin dun long apot. Lapen ako nangjoin dun thu-oji lang pusi mo ta pu tekang lo alanglitum non hetap. Sir. BJP pen don ko-an bang dolo sir? Ab neli labang hisap si lang seta BJP ong nai lo. Sir, Chinthong havar kevang pen koson nangli kethe kanglong ada? Neli ke pule pudam ta neli hem, neli longle ta jarso do ke ta Chinthong ne kevang ko, lilo Chinthong ne do ko bang ne ke. School ta do ke di hala Kungripi along. Vangver neli kevang jirding pik lo ta ke ning an krip popak dolo vang. Development nam kha ke. Lake development ke lake avepik lo ke di. Development ke avedet pusita chok lo ke. Lasi manghu meme aphrang EM abang ningkan 25 pu EM keman. Kopi tong keklem lo ne alangli. Bala aphrang seta son thai si lo kopi tong keklem lo ne bang e. Klemkledet hen lo jo. Ha? Gari ta heno-et pini ta. Humni gari kaheno pini ta. Lasi lake thangta cheplangpledet lo, suliledet lo, lasi netum kipu kangtung ke BJP, Congress, lapen CPIML, laheihui atum aphan ke lake kelang selet pu ta kalilo, latum ke un-elo lake. Ako non le nangthai thudet seta un-e lake. Athema latum aphan ka-control ke bang ha Delhi pen, Dispur pensi bang nang-control ke. Ako latum aphan ke ilitum si BJP, BJP pupo. BJP ke abinong Bongo Sena party ke lake. Bongo Sena atum aning kehang atik mesi klemlo, Bongo Sena atum si BJP along lutdun tur ke ante. Ane hala kadokave Hindu atum aning pedok nangpo amat RSS pusi chekrongdun ke latum. Seta RSS kali latum. Bongo Sena atum ke. La itum adet nangcherai aphan chot dei. Non itum hala Bongo Sena atum adet hedi. West Bengal do-etlo, number one. Number two, Bangladesh do-etlo, number two. Number three, Barak Valley do-etlo. Number four, Tripura do-etlo. Non number five, Karbi Anglong si ke Bongo Bhumi kepinchongji pu. Halatum adet, Bongo Sena atum adet, pho do pu. Non, lapulo je. Anke lapuson keklem atum aphan, la BJP atum si klemlo, ante BJP along kedunji lang pu akam si avedetlo. Ba, ining si ke-oi nangji kedun pute ajahak dun kai si hok thu. Poisa longji min, a poisa long seta nangsu nangsu atum ke dak dolongledetji. Pini cholongji pu chot anat le chonghoi po lake. Lahelo alam abang ke. Lasi chini nangpo, non itum Tuliram Ronghang si keklem pu bodi. Abinong e Tuliram Ronghang le klem kali, keklem binong Ajit Dey. Lake Bongo Sena atum si keklem lake. Bongo Sena atum order pensi Tuliram Ronghang kam keklem. Pen Tuliram Ronghang keklem ta lata sidha kali lata. Aro hala Bongo Sena atum ke hedi, daksi directly Tuliram Ronghang aphan pupe. Latum amonit ha Delhi ta do-o ke ante. Ha Delhi si bang telephone pen puchot. Itum ke telephone pen pu athai ave. Halatum ke telephone pen pu ta chok halatum ke. Telephone pen pupo bang Himanta Sarma aphan order pipo. Himanta Sarma aphan Tuliram Ronghang aphan order pipo. La order pacheplangpo. Lake ke abinong kecheng ke Bongo Sena pinak lake. Lasi nangtum Bisaram ajahak atum pu, pu, APHLC atum amonit komdet bo, netum BJP atum ongmunak pu. Chihok nangnelo. BJP atum ongmunak nangle, Bongo Sena ongmunak pusi chipu nangpo. Lalo ahok alam lo lake. Kachepenang alam kalilo lake. Democracy ke mati di, lapu helo. Tangte sir, isi alam la non lom hedi, la Facebook hi la social media along hedi thangplo hedi la APHLC asong songni chebahak dak kathek laso alam ko-an ahok lo laba. Lake netum chini kabahakji aphan hedi. RSS pen Bongo Sena atum BJP atum keklem tir-ang hangyang lo lake netum chini lake. Lasi hala chingrum nang pupu ta hedi. Halatum keklem ke. Kachingrum ke BJP along chingrum-et lo le. Kachingrum pulote ongmunak nangji pu mati di, kadokave 10 lakhs amonit kachingrum un-edetji mati di. Ajahak kachingrumdundeji. Non kachingrum tang 4 lakhs kachingrum-et lo ke da hada. Hala helo chingrum-et lo. Lasi kachingrum le ale kedo kali. Chingrum nangji, hala Autonomous State kehang atum aphan, kapelongji aphan, Karbi Anglong kachiraiji aphan, latum aphan, latum an jongsi chingrum lote ale doji. Chingrum nangji ahok lo. Seta kachingrum nangji ke Karbi Anglong kacherai kangtung atum aphan, ingla, tribal akhei atum aphan kacherai kangtung, tribal asakori kacherai kangtung, government sakori kacherai kangtung, longle apatta an tribal atum kelongpetji aphan keklem kangtung, vote kipi an tribal atum pi-et long nangji pu keklem kangtung, election tribal atum ansi thurchot long nangji pu keklem kangtung, latum jongsi chingrum lote ale doji. Seta hala akaprek atum ila pu kalidet ke di. Ante halatum along kachingrum ke ale ave lake. Chingrum nangji ahok lo. Seta aning abangsi ejat vet atumsi chingrum nangpo.